Beats J. Yes, Paul. Music Ranjit. Created by DJNameMixer.com Android application. Ronak High Tech. DJ. Yes, Paul. Ronak High Tech. DJ Ranjit Nand Baba ke 900,000 gaiya no man makhan hoye are kirsan jave pan mein main makhan rahi hoye DJ Yashpal DJ song. Tu jati ki gujari aur ya jati ko heer ar thari duniya ki chot mile ju maal pua ju heer DJ Yashpal Ronak High Tech. Yes, 4 6 6 7 6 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